Tarlumobi ma di hita na aparatur pomparan ni ompunta marga Simbolon. Na ro sian Siantar, tarlumobi muse ma i na adong di ompunta di Manado. Boru, bere, ibebere. Tarlumobi ma i di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta si Raja Parna. Dongan ni hamu hami Raja Bolon, anak ni dalang pahompu ni ompu. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Mauliate godang ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro hami patuduhon na turut berdukacita atas nama keluarga partangiangan ni ompunta Tuan Sirimbang na adong di Siantar Simalungun. Songon i ma nang PSBI Siantar Utara. Songon i PSBI wilayah Pematang Siantar. Dison songon mangurupi tanganmu. I ma dari kita untuk kita. Siala ni i anggia, ba las ma roham, tiur ma roham paborhathon sipatupaonta on, ba olat ni na sada boi jujung ma amang angka biaya na hombar tu ulaon i. Songon i do nang di hulahula angka natuatuanta tu hita. Ingkon somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. Sada rohamuna dohot hulahulanta on di angka perhitungan di ari marsogot da anggia da, di siala ni i asa tintin na tinopa, holong na siruma. Otik so sadia anggaran dasar sian keluarganta partangiangan Tuan Sirimbang, sektor utara, dohot sian wilayah Pematang Siantar, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. I ma tutu. Jala ala haja i, inong hata tambahan dope. Nama, adong dope tambahan? Iya. Las mardomu tu Simangga, Bapak Selbet dohot halak inang ate. Adong do huboan hami songon sibuat ni tangan nami na so sadia on. Raja nami, marsomba ujung ma hami, marsomba huhuas. Molo tung na songon on pe raja nami na boi tarpasahat hami, asa tintin ma tong na tinopa, holong na siruma. Marsomba ujung hami raja bolon pasahathon on. Molo tung na songon on pe Amanta Debata ma saluhut pasingkop angka pasupasuna. I ma tutu. Asa sahat-sahat ni solu. Adong dope tambahan dari Bapak? Oh, sahat-sahat ni solu, sahat ma tong tu bontean di Tigaras. Nga sahat ulaon ni na denggan. Di parsaurmatuaon ni tulang nami on, sahat ma tong hita mangolu. Tongtong ma didongani Tuhan. I ma tutu. Parjolo ma jo dipasahat angka sian PSBI Kota Madya dohot PSBI Siantar Utara. Ise ma pasahathon? Aturan. Dohot pasahat ma jo. Parmusik nami na malo. Naeng pasahathon. Ha? Ndang pola. Pasahathon somba nami ma hami tu hulahula nami. Baen damang ma hombar tusi. Luat Silompa Puri. Bolu tong di nami pe nang hasahatanna, nang sude do hamu na pota na uli. Asa tintin na tinopa holong las ni ruma. Molo na songon i pe raja nami na boi tarpasahat Amanta Debata pasingkophon pamatuna. Sude boti raja bolon. Ala adong do tajalo songon boras pir sian raja ni hulahulanta dohot ulos sitangko rambu. Jadi sian hami hulahulamu songon na didok ni amangboru nangkin. Sada Silompa Puri do, dua Silompa Gadong. Molo pe ndang sude hamu hasahaton ulos sitangko rambu on, asi roha ni Tuhan marhite sian hami hulahula Sinaga, sai tongtong ma hamu sude. Las roha nami raja bolon. Raja bolon. Jadi anak i, marhite. Iya, asa tapasahat. Iya. Oke. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro hami pasahathon boras pir namboru. Asa dohonon suhut matua, asa pir inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pargellengon nami, sai lujuluju ma ianggo panamotan. Asa binanga ni sombi ma tong rongkap ni tarabunga. Tung sanggar ma porik tu bangsa tua. Sirsir ma sude pamangan muna angka amangboru. Gabe ma angka niulamuna. Songon i ma. Sahat dison sahat tu Tigaras. Nunga dipasahat hami boras pir tu hamu saluhutna angka pargellengon nami. Antong sai Debata ma manggohi di hita angka pasupasuna. Mauliate ma. Hami ma jala horas. Oke. Jala hita sude angka amang. Di hamu amang boru nami, asa lehon hamu jambar ni siboto ni boru. Opat jambar i, opat. Siboto ni boru, punguan nangkin adong. Jala hita sude, sude tajala. Ingkon opat. Nunga sahat ma i, tapake ma partingkian. Oke, oke. Age so pola, pola musik, pola, pola. Tapake ma partingkian. Olo. Betul. Sada. Iya. Punguan nangkin. PSBI Serta Utara. Oke. Sirimbang, PSBI Kota Maria. Oke. Oke. Dohonon ma tong songon pandohan na matua, asa pir ma tong harato pining, momo ma tong harato tobu. Asa pir ma tong di hami tondi madingin, horas ma di hami tong tondi nang matobu. Di hamu raja bolon, parhitean ni pasupasumu dipasahat hamu, i ma ulos sitorop rambu. Hata ni antong raja bolon, sabangon ma na marhata dolok ni bayo tong na marrobean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma tong hamu singkat ni langan. Asa martamba maringu marurat manjalo jabi-jabi. Pinta ni ulaon ni parsarumatan na tong nami on. Tarlumobi tangiang ni saluhutna angka na marhaholongan hita. Sai pasauthon Amanta Mulajadi. Sidok boti raja nami, parmusik na malo. Baen na hombar tusi, asa huhorasi hami.